Una de las cosas más interesantes cuando nosotros hacemos Hackintosh es que no tenemos que limitarnos a tener un solo sistema operativo, sino que podemos disfrutar de tener macOS para trabajar y Windows ya sea para jugar u ocio. El tema es que a veces el doble inicio no funciona del todo correcto, y esto ocurre porque cuando OpenCore inicia, este va a colocar o inyectar todas sus propiedades en el sistema operativo que se ejecuta, teniendo esto como consecuencia, por ejemplo, que cuando nosotros iniciemos Windows va a creer que está corriendo en un Mac. Y esto no es del todo conveniente, puesto que algunos dispositivos pueden no funcionar correctamente, tal como tarjetas de red, la iluminación RGB o los puertos USB de nuestra computadora. Si bien existe una versión de OpenCore el cual intenta solucionar estos problemas, que se llama OpenCore no ACPI, el cual en la teoría no debería inyectar las propiedades de OpenCore en otro sistema operativo que no sea Mac, esto no funciona siempre. Y un claro ejemplo en este caso es lo que me sucedió a mí, y quiero compartirte cuál fue la solución que encontré. Actualmente me encuentro utilizando una placa B760 Aorus Elite AX, la cual cuenta con Wi-Fi integrado, también cuenta con lucecitas RGB en su interior, y además también cuenta con una cantidad variada de puertos USB, como lo son USB tipo C Gen 2x2, USB 3.2 generación 1 y USB 3.2 generación 2. ¿Y cuál era el problema? Que ninguna de estas cosas funcionaba desde Windows, ni el Wi-Fi ni los puertos USB de manera correcta, y básicamente la computadora era inutilizable. Entonces agoté la vía de utilizar el OpenCore no ACPI y tampoco me funcionó. La única manera en la que podía lograr utilizar Windows de manera correcta era arrancar Windows desde la BIOS sin pasar por OpenCore, pero la verdad que estar pulsando la tecla F12 cada vez que inicio la computadora para poder seleccionar el menú de boteo y de ahí arrancar Windows es bastante engorroso, por lo cual pensé, ¿no existirá alguna solución que me permita escoger entre Windows y OpenCore antes de siquiera llegar a OpenCore? Y la respuesta es que sí, existe un bootloader llamado Refine, el cual puedes colocar antes de llegar a OpenCore y va a servir para que la computadora arranque directamente desde Windows sin pasar por OpenCore, o arrancar OpenCore y ingresar a macOS. Y además, si nosotros quisiéramos, pudiéramos ocultar el menú de OpenCore para que directamente desde Refine bootee el disco por defecto de Hackintosh, y de esta manera podemos iniciar tanto Windows sin pasar por OpenCore y nuestro disco de Hackintosh pasando por OpenCore correctamente. Si estás teniendo problemas al momento de realizar tu Hackintosh o quieres que yo me encargue de realizártelo, te invito a que te unas a mi Patreon, que por medio de una suscripción yo me encargaré de asesorarte y de ayudarte en la creación de tu carpeta EFI y en todo el proceso de instalación hasta que tengas tu Hackintosh totalmente funcional. Enlace en la descripción. Antes de instalar Refine, es muy importante tener en cuenta que Windows debe estar instalado en un disco por separado y que su propia partición de arranque se encuentre dentro del propio disco, es decir, que no se encuentre distribuido en la partición de arranque de Windows en algún otro disco, sino que ese disco por sí solo ya contenga Windows y su propia partición de arranque. Además de que el disco de Hackintosh también esté instalado en un disco individual y que posea su propia partición de arranque dentro de su partición EFI. Para instalar Refine es bastante sencillo, nos vamos a dirigir a esta página, enlace en la descripción, y vamos a dirigirnos a este apartado donde la persona que escribió este post ya nos dejó preconfigurada una carpeta con el bootloader, nada más de copiar y pegarlo dentro de nuestra partición EFI. Así que vamos a descargarlo, hacemos clic acá, nos dirige a esta página y le vamos a dar clic acá donde dice Download Raw File. Lo descargamos y vamos a obtener este archivo. Lo descomprimimos y acá vamos a tener la carpeta con Refine. Acá vamos a tener dos carpetas, la carpeta boot y la carpeta tools. En principio la carpeta tools no la vamos a utilizar, vamos a utilizar nada más la carpeta boot. La vamos a abrir y vamos a encontrar esto que está acá. De acá nos interesa revisar un momento el archivo refine.conf para modificar un poco la configuración. Le vamos a dar clic derecho, abrir con editor de texto, ya que se puede editar con un editor de texto plano, y acá vamos a encontrar lo siguiente. Vamos a encontrar, por ejemplo, la resolución de nuestro monitor, la cual puedes modificar para adaptar a la resolución de tu pantalla, el tiempo de espera para que bootee, al igual que OpenCore, y también vamos a encontrar dos apartados más. El apartado Don't Scan Files, el cual oculta o desoculta cosas que el bootloader puede o no puede ver, y vamos a encontrar las llamadas menu entries,
vas a encontrar un menú entry para OpenCore y un menú entry para Windows. Y acá vamos a borrar las siguientes líneas. Vamos a borrar el menú entry para Windows, vamos a borrar el default selection y vamos a borrar la última parte de donde dice Don't Scan Files, que sería esta, desde EFI hasta acá. Y vamos a borrar un poco estos espacios. De esta manera ya quedaría configurado Refined para que nos detecte el disco de OpenCore y el disco de Windows. En el caso de Refined, el disco por defecto siempre va a ser el último disco que booteaste. Es decir, si la última vez arrancaste Windows, por defecto Refined arrancará en Windows. Y si la última vez arrancaste en OpenCore, por defecto arrancará en OpenCore. Una vez que ya modificamos nuestro archivo de configuración, lo guardamos y para instalar Refined es tan sencillo como copiar la carpeta boot y reemplazar por la que tenemos en la partición EFI de nuestro disco con Hackintosh. Así que para eso vamos a abrir OpenCore Auxiliary Tools, vamos a abrir nuestra partición EFI, en este caso es esta, le damos montar, ponemos nuestra clave y vamos a reemplazar la carpeta boot que viene por defecto por la carpeta boot que acabamos de descargar con Refined. Así que borramos la carpeta boot y colocamos la de Refined. Y ya con esto tendremos instalado Refined en nuestra computadora. Lo único que nos queda es reiniciar la PC y arrancar siempre desde el disco con Hackintosh, que en este caso ya posee Refined. Si quieres ocultar el menú de OpenCore al seleccionar el disco de Hackintosh desde el menú de Refined, lo que tienes que hacer primero es seleccionar que el disco de Hackintosh sea el disco por defecto de OpenCore. Para hacer esto vamos a abrir nuestro config list, en este caso lo voy a abrir con OpenCore Auxiliary Tools, y nos vamos a dirigir a la parte de MISC y en Security vamos a asegurarnos que tenemos activada la opción Allow Sec Default. Guardamos y reiniciamos nuestra computadora. Una vez estando en el menú de OpenCore, vamos a mantener pulsada la tecla Control de nuestro teclado y vamos a pulsar en el disco de Hackintosh para que en el menú de OpenCore se establezca por defecto que el disco por defecto de OpenCore es el disco de Hackintosh. Una vez hayamos hecho esto, volvemos a nuestro config list y en el apartado de boot vamos a desmarcar la opción Show Picker. De esta manera quedará configurado en OpenCore que el disco por defecto es el disco de Hackintosh, y al desmarcar la opción Show Picker, el menú de OpenCore no se va a mostrar y va a arrancar el disco por defecto, que en este caso es el de Hackintosh. Mi recomendación es que instales Refined luego de asegurarte de que tu Hackintosh está totalmente configurado, para que de esta manera ya no tengas que volver a hacer modificaciones o necesitar del menú de OpenCore al momento de iniciar. Si necesitas, por ejemplo, hacer un reset NVRAM, vas a tener que volver a habilitar el Show Picker para poder ver el menú de OpenCore y desde ahí poder hacer el reset NVRAM. Es por esto que vuelvo y repito, te recomiendo que apliques el Refined una vez que ya hayas terminado de configurar todo tu Hackintosh y solamente necesites que Windows bootee de manera separada sin pasar por OpenCore.